Reit, y Lleuad. Dwi'n mynd wastraffu amser neb efo theori sydd wedi cael ei profi'n barod, fel bod y Lleuad wedi wneud o gaws a bod gan Natsiaid bencadlys milwrol ar yr ochr dywyll. Da ni wedi mynd i profi bod heini'n wir yn barod. Heddiw, da ni am ganolbwyntio ar yr unig theori nad oes neb yn gwybod yr ateb. Nath America lanio ar y Lleuad yn 1969. Ia, wir ers 1976 mae pobl wedi bod yn trio profi na nath Neil Armstrong a Buzz Aldrin gyrraedd y Lleuad o gwbl. Ond be am y lluniau ar fideo, Ger? Dwi'n gwybod chi gyd yn gofyn adra. Wel, fanna mae'r hwyl yn dechrau. Mae'r conspiracy theory yn dweud fod yr holl beth wedi cael ei ffigio a'i ffilmio mewn stiwdio deledu. A hynny dan ofal y cyfarwyddwr ffilm enwog Stanley Kubrick. Ddo na ffilmio yr horror enwocaf erioed, sef AI. Ia? Ia. Felly, be ydy'r dystiolaeth? Wel, dyma ambell un. Does dim marcia o injans y llongofod ar y Lleuad. Yn ôl y theorists, wrth i'r lunar module lanio, dylai fod marciau a llwch wedi codi o'r thrust engines a does dim o hynny i'w weld ar y lluniau na'r fideos. Sy'n awgrymu na wnaeth y llongofod landio o gwbl, ond yn hytrach cael ei gosod yno. Yn ail, does na ddim ser yn y lluniau na'r fideos. Ym mhob llun a fideo, mae llawer o'r awyr ddu i weld yn y cefndir, ond dim un seren. Sut ti ddim yn gweld ser yna? Oedden nhw spes, fanna maen nhw'n byw. Yn drydydd, mae'r faner yn chwifio yn y gwynt, ond hold on, pa gwynt? Does am gwynt ar y Lleuad, siwr? Sam coed ar y Lleuad i greu gwynt. Ac yn bedwerydd, y garreg prop. Mewn un llun, a dynwyd o'r glaniad, mae yna garreg i'w gweld efo ec mawr arni hi. Ec am carreg, sy'n awgrymu mai prop ydi o. Bler nasa. Bler. O'n i'n disgwyl gwell. Felly dyna chi ambell beth sydd yn profi fod y moon landings wedi digwydd mewn stiwdio deledu. Bydda chi feddwl? Mae'n amlwg ydi. Wel, diolch mond yn deg i'n bod ni'n rhoi chwarae teg i'r ddwy ochr. Felly, nathon ni gael yn cyfreithiwr i gysylltu fan asa i gael ateb y 4 pwynt dwi'n newydd wneud. A dyma'r esgusodion pitw nath nhw reid i ni. Y Blastmax. Fysa na ddim marciau ar wyneb y Lleuad o'r injans, achos doedd yr injans brin yn cael ei defnyddio ar gyfer glanio. Yn ôl sôn, mae'r disgyrchiant mor wan oedd y modiwl yn fflotio i lawr heb injan. Wel, ia, oce, iawn, geith o hwnna. Nesa, dim ser. Mi oedd hi'n fydd ar y Lleuad pan nath nhw lanio. Pa iws fysa glanio yn y tywyllwch? Ydych chi rioed wedi gael ser allan yn y dydd ar y ddaear? Ia, oce, iawn, fair enough, geith o hwnna fyd. Nesa, y faner. Mi oedd y faner Stars and Stripes yn sgrechiar am hetar ar ôl y daith. Felly ym mhob llun o'r faner, mae'n edrych fel bod hi'n chwifio yn y gwynt. Ond go iawn, just creases dyn nhw. O iawn, whatever. Nesa. Y garreg prop. Wan, hon di'r un. Gwrandwch o'r anno hynny, hon allan o bob un ydy'r esgiws gweitha maen nhw wedi reid. Okay? Maen nhw'n dweud, yn y llun gwreiddiol o'r garreg, fe welwch chi nad ydy'r cy yno. Wrth i rywun wneud copi o'r llun flynyddoedd wedyn, mae'n rhaid fyna flewyn ar y llun. Blewyn! Dyna beth maen nhw'n dweud am hynna. As if, nasa. As if. Os mae conspiracy theory oedd y glaniad go iawn, sa hynny'n golygu fod dros 400,000 o bobl wedi bod yn involved, a mae hynna'n golygu bod dros 400,000 o bobl wedi gorfod cadw'n ddistaw yn peth am 100 mlynedd. Ond ydy hynna'n bosib? Yndi. Mwy na thebyg, dydi? Mae'n ddigon posib, dydi? Ond, anyway, y peth pwysig ydy, nath Buzz Aldrin bynsio'r boi na sgwennu'r llyfr cyntaf am y conspiracy, sy'n eitha bloody hilarious, actually. Ond gadwch i ni wybod beth ydych chi'n feddwl yn y comments. Cofiwch, cadwch eich llygad ar agor a peidiwch a thrystio neb.